Setelah sampai hari ini, dia adalah menantu impianku. Aduh. Bukan menantu impian sebenarnya. Aku tuh nggak punya Kalau versi dulu- menantu. Harus Ricky punya menantu seperti aku punya menantu seperti apa, seperti apa itu aku nggak pernah. Karena segala sesuatu aku serahkan kepada anakku. Karena yang menjalankan hidup itu kan adalah anakku. Jadi Itu kan yang serahkan aku bilang semua waktu kepada kamu. Tapi begitu dapat Hervisa, oh ini ya yang diidam-idamkan oleh semua mertua tuh kayak dia. Kenapa sampainya aku sampai ada di titik itu? Karena penilaian semua manusia-manusia yang ada di video aku, Yang ibu lihat, teman-teman aku, saudara-saudara aku, semua